بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Еханчу дарсехь вай хьахдира-кх бусалба стага, зудчо Ӏамадан дезаш, хаа дезаш кхо масъалат, кхо хаттар ду аьлла. Тахана, иншааллаху таӀала, и хӀокху масъалат ду уьш коьрта долуш долу, уьш Ӏамадар важиб долуш долу бусалба нахана. Цул тӀаьхьа боху шайху, рахьимахуллаху таӀала: الأولى, дуьххьара дерг ду боху: أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا. Баккъал АллахӀа вай кхолла а кхоьллина, вайна ризкъ делла, ризкъ луш ву хьуна. ولم يتركنا هملا. Иштта дӀатесна дитина дац-кх вай, кхолла а кхоьллина, вайга а дехкина, Ӏад ца дитина, делахь АллахӀа кхоьллина вай, вайна ризкъ а луш, вайна ризкъ латта а деш, тесна дитина дац-кх вай АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. بل أرسل إلينا رسولا. Цул совнаха вайна элча а вайтина хьуна. Вай дан дезаш долу, Делан хьокъехь долуш долу хӀуманаш вайна билгал дан. فمن أطاعه دخل الجنة, милла а валахь, элчана муьтӀахь хилларг ялсамани чу вахана-кх иза. Элчанаш диънарг хьаэцнарг, царна муьтӀахь хилларг. ومن عصاه, царна Ӏеса хилларг, церан некъа тӀехь ца ваьзнарг, церан даӀват хьа ца эцнарг, دخل النار. Иза жоьжахатин охӀла а хир ву, жоьжахати чу гӀур ву. Оцу къамелан далил хӀун ду? والدليل قوله تعالى. Вай хьаха ма-дарра, шайхо даимана шен къамел далилца хӀутту-кх цо, доьхку-кх цо далилца. Цул тӀаьхьа далил боху цо хӀинца дина долу къамелан. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. ХӀара далил далийна-кх цо, АллахӀа Къуръан чохь боху: إنا أرسلنا إليكم رسولا, баккъала шуьга ша пайхамар ма ваийтара боху. شاهدا عليكم, шуна тоьшалла деш, теш волуш, ша шуна тӀехӀоттийна, хӀара дин шуна дӀакхачийна хилар. Шена гергара АллахӀа теш ма ваийтина шуна, и тоьшалла дийр ду-кх цо, Делан элчано ша дин нахана дӀакхачийнера аьлла. كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. Иштта ша ФирӀавнга элча ма вахийтара, шуьга а ма ваийтина боху АллахӀа ша элча. فعصى فرعون الرسول. Амма ФирӀавна, فعصى فرعون الرسول, ФирӀавна цунна къам Ӏеса хилар хьуна ша вахийтина волуш волу элчана. Цул тӀаьхьа хӀун хилар? فأخذناه أخذا وبيلا. Ша уьш хьа а ма лийцара боху АллахӀа, ша катуьйхира хьуна цара, чӀогӀа катохарх, ша чӀогӀа дӀалийцара хьуна уьш боху, цунна Ӏеса ма хиллехь. Цундела милла а валахь, элчана муьтӀахь хилларг, иза ялсамани чу гӀур ву, иза декъала хир ву. Милла а валахь, элчанашна Ӏеса хилларг, иза дакъаза ваьлла-кх иза, и ФирӀавна цунна тоба дакъаза ма яьллара. Цул тӀаьхьа шайх ХӀайсам Сархьани шархь охьадуьйшур ду вай. الأسماء والصفات توقيفية يتوقف فيها على ما ورد في الكتاب والسنة. Делан цӀераш, АллахӀан хаза хир йолуш йолу цӀераш, цуьнан сифаташ توقيفية ду боху цо. Тавкъифия бохург хӀун ду? يعني يتوقف فيها. Саца везаш, саца веза-кх хьо цӀераший, сифаташий хьокъехь, саца веза хьуна, муьлхха хӀуманна тӀехь сецча хьо Къуръан чуьра хьадеана яцахь, Къуръан чуьра хьадаьхкина сифаташ, цӀераш яцахь, я суннатера хьадаьхкина хӀума дацахь, вайгара цхьа АллахӀан цӀе ю аьлла, вайгара юкъе АллахӀан цӀе тилла а мегар дац вай, иштта АллахӀан и сифат ду ала а мегар дац вай. Цундела тавкъифия бохург саца везаш хьуна. Хьажжалц хьуна билгалдаллалц, муьлхха а цхьа цӀе, АллахӀан цӀе, Къуръанехь АллахӀа хьахийний иза, я суннатехь Делан Элчано хьахийний, я иштта куц АллахӀан сифаташ, Къуръан чохь даьхкиний уьш, я пайхамара сацийний уьш аьлла. Саца везаш ву хьо хьажжалц хьо. بإثبات ما أثبته الله سبحانه وتعالى. И асмаш, и сифаташ, АллахӀан цӀераш, и сифаташ вай саца муха до? АллахӀа шен хьокъехь сацийна дерг, في كتابه, шен Къуръан чохь, أو ما أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано я шен суннатехь билгалдинарг, иштта сацадан дезаш ду кху. Вайгара АллахӀан цхьа цӀе ю ала а мегар дац, цхьа сифат ду ала а мегар дац. ونفي ما نفاه الله سبحانه وتعالى عن نفسه في كتابه أو نفاه عنه رسوله صلى الله عليه وسلم. Иштта вай АллахӀан хьокъехь цӀе ялахь, я сифат далахь дӀа а доккху, АллахӀо дӀадаьккхина долуш долу шен Къуръан чохь, шеца там боцуш долу сифат, масала, и сифаташ АллахӀо дӀадаьхна долуш долу Къуръан чохь, Делан Элчано шен суннатехь а АллахӀаца там боцуш долу, догӀуш доцуш долу куьцаш вай а дӀадохуш ду. مثل, масалан, хӀун сифаташ ду: لا تأخذه سنة ولا نوم, боху АллахӀо Аятул-Курси чохь а ду хӀара: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. АллахӀо боху ша муха ву боху, لا تأخذه سنة ولا نوم. Наб озор дац цунна шен боху, наб кхетар а дац цунна шен боху. Даимна АллахӀ дийна а ву иза, гуттара а дийна а ву иза, даимна сема а ву иза, даима адамийн шен хьаштанаш кхочушдеш, церан белхашна тӀехӀиттина а ву иза. Иза и наб озор, наб кхетар, иза сийсаза куц ду иза, цундела АллахӀа шен дегӀе дӀадаьккхина. وما مسنا من لغوب. Кхечу аятехь боху АллахӀа: وما مسنا من لغوب. ХӀара дуьне стигалш, хӀара шадолу Ӏалам ша кхоьллина боху АллахӀа: وما مسنا من لغوب. Цхьа хало, кӀадо, цхьа хало хьакха а ма ца елара шех боху. И кхуллучу хенахь, и стигланаш, и латтанаш кхуллучу хенахь, адам кхуллучу хенахь, цхьа хало ма ца хьакхаелара шех боху. Яъни АллахӀан хьокъехь кӀадвалар, хало, иза и там болуш куц дац, цундела АллахӀа дӀадаьккхина, вай а дӀадаккха деза. من غير تحريف ولا تعطيل. Иштта вай сацадо и АллахӀан и хаза хир йолу цӀераш а, и цуьнан сифаташ а, галдахар доцуш, من غير تحريف, тахьриф ца еш, маьӀнаш гал ца доьхуш, ولا تعطيل, маьӀнаш галдахар дийцар вай, и маьӀна ду цигахь лууш бохуш, къамел ца деш, ولا تعطيل, я и сифат, и цӀе, масалан, цхьа екъа цӀераш ю уьш, цхьа декъа сифаташ ду уьш, цхьа маьӀна доцуш, иза а ца бохуш. ومن غير تكييف, я муха ду, куьг аьллехь, АллахӀо, вай ма-аллара, дӀанисвелла ша Ӏарш тӀехь аьллехь, хьавогӀур ву аьллехь, и куьцаш муха бохуш хаттарш а ца деш, и хаттар ца до-кх ахь, сацадо-кх ахь, ийман дуьллу-кх ахь, АллахӀа аьллий, и Делан Элчано шен суннатехь билгалдиний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай мукӀарло деш ду, къобал деш ду, ийман дуьллуш ду вай. ولا تمثيل, иштта тара а ца до-кх ахь Делан куьцаш, АллахӀа хьахийна долуш долу, коьрте а ца доуьйту-кх ахь адамийн куьцаш, адамийн сифаташца АллахӀан куьца тардан йиш яц-кх ахь. Цул тӀаьхьа المسائل الثلاث, шайх ХӀайтам Сархьанас боху, المسائل الثلاث خلاصتها, и кхо хаттар, и кхо масъалата шайхо, шайх Сулайман Тамимис хьахийна долуш долу шен жайнахь, хӀора бусалба стагана, зудчунна хаа деза бохуш долу, и доцца аьлча, и хӀун бохург ду, и доцца цуьнан маьӀна хӀун ду? المسألة الأولى, дуьххьара долу масъала, дуьххьара долу хаттар хӀун ду? توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. Дуьххьара дерг иза тавхьид рубубийя ду хьуна, цо хӀокху жайна чохь хьахдеш дерг, дуьххьара масъала дуй, иза тавхьид рубубийя. АллахӀ цхьаъ вар, хӀума кхобуш, кхиош, кхолларехь, ризкъ даларехь, олалла дар эр ду-кх вай, олалла дарехь АллахӀ цхьаъ вар, وتوحيد الأسماء والصفات, иштта АллахӀ цхьаъ вар, цӀерашкахь, цуьнан хаза хир йолу цӀерашкахь, иштта цуьнан сифаташкахь. И АллахӀан хьакъ ду-кх иза, иза дӀадерзадо-кх ахь. И дуьххьара дакъа ду хьуна, и дуьххьара масъалат и ду хьуна, хаа дезаш, бусалба стагчунна, зудчунна довза дезаш. ШолгӀа масъалат хӀун ду? توحيد الألوهية. АллахӀ цхьаъ вар Ӏибадатехь. Цхьана АллахӀана бен Ӏибадат дӀа ца дерзадар. ШолгӀа масъалат ду хьуна, кхоалгӀа дерг المسألة الثالثة البراءة من الشرك وأهله. Ширканах, ширк деш болу нахах хьо гена валар, дӀацӀанвалар, дӀакъастар. Иза кхоалгӀа масъалат а ду хьуна. Иза хӀора бусалба стагана, зудчунна хаа дезаш кхо масъалат ду-кх уьш. المسألة الأولى, цул тӀаьхьа хьахдо шайх ХӀесам Сархьанца, и дуьххьара долуш долу и масъала. أثبت فيها المؤلف رحمه الله توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات. Дуьххьара масъалат чохь хьахдо цо, вай ма-аллара, АллахӀ цхьаъ вара олалла дарехь, цхьаъ ву-кх иза, шица накъост воцуш. وتوحيد الأسماء والصفات, иштта АллахӀ цхьаъ вара. Цхьаъ ву иза шен хаза хир йолу цӀерашкахь, шен сийлахь долу куьцашкахь. أن الله خلقنا وهو الخالق. Цо элира-кх шен матанангахь, шен жайнахь хьадалира-кх цо: أن الله خلقنا. Бакъала АллахӀа вай кхоьллина хьуна, هو الخالق. Цо гойту-кх АллахӀ Эла хилар, олалла дар цуьнан хилар. هو الخالق, и ву-кх кхуллуш верг. ورزقنا, элира-кх шайхо, الرازق, ризкъ луш верг и ву-кх иза. Кхуллуш верг, ризкъ вайна латтош верг, ولم يتركنا هملا. Иштта вай Ӏадда ца дитина хьуна цо, элира, дӀатесна муӀаттилина, لا أوامر ولا نواهي. Я амар доцуш, я нахӀю а доцуш. Иштта тесна, хьайбанаш санна дитина дац-кх вай АллахӀа. Кхолла а кхоьллина, ризкъ а луш ду вайна, цул тӀаьхьа амарш тӀедехкина, цхьа белхаш дан а деза вай, والنواهي, иштта цхьа нахӀю а дина хьоьга, ма де аьлла хӀумаш а ду. بل أرسل إلينا رسلا, цул тӀаьхьа вайна хӀу элчанаш а бахкийтина-кх АллахӀа, и белхаш а билгалдан, амар далахь, нахӀю далахь билгалдан элчанаш бахкийтина. الغاية من إرسال الله الرسل عليهم السلام. الغاية, Ӏалашо хӀун ю АллахӀа элчанашка, элчанаш нахе бахкийтар? إقامة الحجة على الخلق. Дуьххьара Ӏалашо хӀун ю иза? Иза нехан ца хилийтархьама кхана къематдийнахь, АллахӀана дуьхьал даккха хӀума ца хилийта, хьуджа, далил ца хилийта, ахьа, я АллахӀ, цхьа а ван ма ца ваийтара хьо тхоьга аьлла, АллахӀана дуьхьал хӀотта хӀума хир доцуш церан. Бехказло хир йоцуш адамашна АллахӀана хьалха. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. АллахӀа боху, ша Ӏазап дина ма дац, Ӏазапе лоцуш ма вац ша цара, حتى نبعث رسولا, и цаьрга геланча вахийталц, элча вахийталц, царна кхера везаш долу хӀума, дан дезаш долу хӀума хӀун ду билгалдаллалц, ша хӀаллакдеш ма дац, Ӏазапе лоцуш ма дац ша къам. ШолгӀа бахьана ду الرحمة, къинхетам бу иза, АллахӀа уьш бахкийтар пайхамарш, элчанаш къинхетам беш шен халкъа. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Хьо вахийтина ма вац, я Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, إلا رحمة للعالمين, ша къинхетам беш бен Ӏаламашха, яъни бусалба нахаха бина АллахӀа къинхетам бу иза, Делан элча вайга ваийтар, صلى الله عليه وسلم. Цо вайна и Къуръан, и суннат, кхера везаш долу хӀума, Ӏаддита дезаш долу хӀума билгала а деш, иштта вай нийса некъ тӀе бохуш, ширкнах гена дохуш, боданера нуре дохуш ваийтина ву иза, иза боккха къинхетам бу АллахӀа вайх бина. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.